Haldi, við ætlum að fræðast fyrirtæki vikunar og að þessu sinni það Hótel Rangá og hún Hugrún Pétursdóttir, hún á línunni. Komdu sæl. Hæ, hæ. Herðu, fyrirtæki vikunar, Hótel Rangá, þetta eitthvað sem allir þekkja. Já. En, hvað, þetta fyrirtæki fór, ég hóf starfsemi hérna hvað ár? Ár 99. 99. En nú þetta eigandi tók við þessu árið 2003. Mhm. Og hvernig þegar þetta fyrirtæki hóf starfsemi hérna, hefur þetta verið ríkjandi eins og þetta síðustu ári eða hefur ykkur eitthvað breyst? Þetta hefur verið ríkjandi núna, já, síðustu ár. En það var náttúrulega, þetta alltaf aukast. Og mm-hmm. það rauninni bara, kemur aldrei low season hjá okkur eins og við köllum það. Mhm. Þannig að við erum alltaf bara mjög ánægð með það. Það sama hvort það sumar eða vetur? Já. Og þetta eru þá aðalega, það ekki ferðamenn? Jú, það mm-hmm. það sko. Það alltaf, norðurljósin hafa bara taka mikinn þátt. Já, það ekki svolítið aukast? Jú, og það alltaf bara fólk kemur, það bara margir sem koma til landsins einungis til þess að sjá norðurljósin. Já. Þannig að hérna... Og eru þið þá með einhverjar norðurljósa ferðir eða? Já, við getum hérna búið upp á það og svo alltaf bara líka sjást norðurljósin bara rosalega vel hjá okkur. Mm-hmm. Þannig að hérna, við erum á mjög góðum stað og við bjóðum sérst upp á hérna að fólk getur mest við herbergið sitt að við láta okkur, sérst láta við vita ef við sjáum eitthvað. Mm-hmm. Þannig að það alltaf líka bara... Þetta nefnilega rosalega skemmtilegt þegar að það koma útlendingar og ég sérstaklega þeir sem hafa aldrei séð norðurljósin. Já. Að þá þetta gríðarlega spennandi fyrir. Já, það það sko. En hvað svona annars Hótel Rangá að bjóða upp og það náttúrulega heilmargt? Já, við erum sérst með hérna lúxus, mat og gistingu. Mm-hmm. Og hérna við erum með núna, sérst við erum með allt árið, erum við með svona þema, sérst hérna... svona mánaðar pakka eins og kvöldlega mm-hmm. þannig að núna erum við á fullu með villibráð já og með sérst fimmur eftir villibráð sel svo bara þanga til jólalega bara taka við 16. nóvember 16. nóvember, þá skella jólin á já, þá bara verður allt greitt hérna bak og fyrir og þá byrjum við með jólalega bara glæsilegt, þið eru með glæsilegar svítur hérna hjá okkur og það nú fleiri en tvær já, við erum með sjö svítur, hvorki meirin að minna þetta Já, þema í þessum svítum svolítið frábrugðið með öðrum. Já, við erum sérst með hérna, við erum með svítunar okkar í heimsálfu þema. Mm-hmm. Þannig að þú getur bara ferðast heiminn á sjö nóttum. Já, og hvað eruð með? Þið eruð með, hvað, Ástralíu? Já, við erum með Ástralíu, við erum með Suður-Ameríku, Norður-Ameríku, Asíu og við erum með hérna Afríku mm-hmm. og Suður-Heimskuti. Glæsilegt, ég ætlaði bara áttu hvort þú myndir þetta. Þetta er flott. Og þið ætlaði að vera með tilboð núna í tilefni þess að þið eru fyrirtæki vikunar? Já. Við ætlum að bjóða þess að villibráða seðilinn, eða villibráða pakkan, þess að gistingu og fimmrétta villibráða seðil. Mm-hmm. Við ætlum að bjóða 10% afslátt. Glæsilegt. Fyrir hlustendur. Já. Og jólahlaðaborðin byrja 16. nóvember og þið eru væntanlega að byrja að taka við pöntunum? Já, við erum byrjað að taka við pöntunum. Það er glæsilegt. Ég verð að spyrja þið út í, hvernig þegar að sko, Hótel Rangá hefur nú verið upp á síkast eða tekið á móti ansi mörgum, já, hvað hefur að segja, frægum? Já. Það ekki svolítið spennandi? Jú, það alltaf og gaman, en það tekur náttúrulega bara eins á móti öllum. Já, ég var sjálfsögðu. Það er alltaf sami hnúturinn sem kemur í maðan, ekki? Jú, sjálfsögðu. Varstu, viðstu þegar að, já, aðalekarinn í Þór var á sveðinu? Nei, reyndar ekki. Nei, þú mistir því. Ég mistir því. Okkar ágæti vinur hérna, hann Sæsi. Já. Hann er að vinna hérna. Já, já. Og líka hérna hjá okkur. Já. Hann sagði nú að það hafa nú verið svona svolítið spes að hitta hann en rosalega mannlegur maður. Já, þau eru það bara flest. Mm-hmm. Rosalega eðlileg. Ekkert svona stjörnur. Nei, alls ekki. Eftir það stjörnur á ákveðin hátinn. Já, já, já. Þetta er skemmtilegt. Já. Ykkur selðið patna núna? Nei, þú mátt ekki segja það. Við segjum ekki neitt. Nei. Hugrún, það gaman að heyri þér. Já, sem er leiðist. Og fyrirtæki vikunar og við minnum á tilboðið og auglýsum það nánar. Já, takk fyrir það, takk fyrir okkur. Takk, sem er leiðist. Ok. Takk, bless.